yapıyorsun Öykü Zeynep? Evi mi temizliyorsun? Ah, annem bu işi sana mı verdi? Yerleri mi süpürüyorsun kızım? Süpür bakalım. Aferin sana. Öykü Zeynep ayıcı da süpür birazcık, o da tozlanmış. Her yeri temizle. Annem bu işleri sana mı bıraktı? Sen büyüdün artık, ev mi süpürüyorsun? Aferin sana. Kocaman oldun. Şapkanı niye çıkarmadın? Şapkanı çok mu sevdin? Tamam, kalsın o zaman. Hadi sen devam et. Birazcık da şu koltuğun altını süpür istersen. Ne oldu? Çıkaracak mısın? Çıkar şapkanı o zaman. Çıkaralım mı şapkanı? Hadi çıkardık. Aferin sana. Birazcık da şu tarafı süpür istersen. Ne oldu? Bozuldu mu o elektrikli süpürgen? Ha, oraya kapatmam lazım. Hadi birazcık da şunları süpür istersen Öykü Zeynep. Ha, şu masanın altında biraz süpür. Wow. Masanın altında güzel süpür Öykü. Her yer toz olmuş ya. Sen bayağıdır temizlik yapmıyorsun herhalde. Bugün temizlik sana mı bıraktı annen? Evet Öykü, istersen birazcık da viladayla yerleri sil. Kapat süpürgeni. Yeter bu süpürge yaptığın. Düğmesinden kapatman lazım. Ayağın mı acıdı? Evet, makinen kapandı. Kapandı mı makinen? Birazcık da o zaman yerleri viladayla süpür. Sil birazcık yerleri. Dikkat et viladan devrilmesin. Sildi mi? Aferin sana Öykü Zeynep. Sen böyle temizlik yapmayı kimden öğrendin? Annenden mi öğrendin böyle temizlik yapmayı? Öykü, bu kocaman ayıcık da gelmiş buraya. Çok pis. Hadi süpür birazcık da bunları sil. Her yer toz içinde kalmış. Viladanı birazcık ıslat ama. Tamam, ıslattım. Aferin sana. Bunları da süpür birazcık babacığım. Tamam, bitti. Bitti mi temizliğin? Evet. Her yeri süpürüp temizledin mi? Tamam. Tamam, o zaman elektrik süpürge makinesine kaldıralım artık. Ay, bu acı. Bunu koyacağım buraya. Oraya koy. Düşmüş. Tamam, düşmesin. Güzel koy oraya. Bitti mi şimdi temizliğin? Şimdi pipini aç. Süpürgeyi açacaksın. Sonra elini sil. Tamam. Bitti. Hani bitmişti? Bitmedi mi daha? Bitmedi. Tamam o zaman. Elektriğe çok kötü. Ben burada pipimi aldım. Her yeri de süpürdün ama. Bayağı tozunu aldın her yerin. Kocaman. Çok mu toz olmuş her yer Öykü? Saçları da çok dağılmış. Öykü Zeynep. Bence artık yeter bu kadar temizlik. Biraz daha mı? Bitmedi mi temizliğin? Bu sandalyenin altını temizle. Aferin sana. Tamam, istersen hadi kapat artık makineyi. Aha, viladayı devirdin Öykü. Her yer ıslandı. Her yer ıslandı, devirdin viladanı. Kaldır. Her yer ıslanmış Öykü, devirdin viladanı. Islandı bunda. Islandı, sil hadi viladayla temizle oraları. Yo, bunu çok Hani viladanı nereye koymuştun? Al oradan. Al viladanı. Yerlerin suyunu topla hadi. Tamam. Annen görürse bize çok kızar. Güya temizlik yapacaktın sen. Her yeri daha çok batırdın. Her yer ıslandı. Evet. Evet.
Çabuk ol birazcık. Hemen annen gelmeden evi oradaki suyu topla. Aa, çorap mı çıktı onun içinden? Benim bir tane üstü. Barbie'nin üstü mü? Çoraplar olmasın sakın. Olmadı. Tamam. Öykü Zeynep. Hadi görüşürüz artık. Yeter bugünlük bu kadar temizlik. Kalanını annen yapsın değil mi? Ah, çok yaşa. Çok yaşa kızım. Ben de yaptım. Tamam, o zaman o yerlerin suyunu da al annen görmeden. Hemen oraları temizle. Annem bana tut, bunu çözeceğim. Yok canım, kızmaz. Sen şimdi o gelmeden biz temizleriz her yeri. Kızmaz. Hı. Aa, gene devrildi su. Her yeri ıslattın Öykü. Çabuk çabuk temizle oraları, annen görmesin. Çabuk. Dur burada. Evet, çabuk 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 Öykü, hemen temizle oraları. Annem bana Aa, hep döküyorsun. Öykü suyu hep döktün. Her yer ıslandı Öykü. Bütün her yeri ıslattık. dur, ben elimde tut. Hı? Elimde tut. Elinde tut da dökülmesin, her yer ıslandı. Yoksa annem bize kızacak, her yeri güya temizlediniz diye batırdınız diyecek. Evet, oraları sil. Tamam, bitti şimdi. Bitti. Tamam, kovayı dikkatli koy ki dökülmesin bir daha suyu. Götürecek Dökülecek de. Ayıcığı da ıslatacaktım valla. Bitti mi temizliğin artık? Bitti şimdi. Tamam. Hadi görüşürüz o zaman. Annen geldiği zaman evi pırıl pırıl görecek.